Ma, nwng je jaga tongpho, nogo kiphil phaidi, nini bagwi koirok joto kabui tongo, no khatungni bagwi. Nwng jera tongo, phaidi nogo, chwng joto nini. Tei nokno tonwi mari khonmani karon khe, ani kaisa kintu sana muchukya hinwi ang onekta tongkha, tobe tonwi khai mari khonkha sanani hinwi. Hello, bai, absong nokni bagwi haino hai tei kaisa video tubui phaikha, hwnkhe norok thumbnail tei title nugwino sai mankha na, hwnkhe tinini video hwnkhe nai naidi bobo hai tei norok sai manai naimani pore o, hwnkhe tinini video wngnai haino hai bwsa khoroktham gwnang bwrwi. Baire hasteo kharwi thangkha, bwsaino khibwi kubuni chwla bai. Hwnkhe nai naidi, bwsai tam tam hinsakha. Hwnkhe tabuk bo norok ani channel no subscribe khai tongkhe subscribe khai ridi, tei like rina ta pokdi. Hwnkhe nai naidi, bwrwi bo hai. Basa tongo hinwi ang bo night duty khai phaiwi nogo phai nai phaiba se nogo kwrwikha poja bira telangwi sa bor nakhole thangkha. Tamo night duty khlai nwng bo department o? Electric department o. Mane pura regular staff boya. Casually ekta staff. Yake kam khai maso bisio manjaya. 10-12 hajar taka salary mano. Obai bono rugi, onek rugi, rugi, rugi hinwi tonwi Khulai, tonwi Agartala, tonwi Shillong, tonwi Silchar, obotwi rok onek jaga bono bo khaikha. Ani oro proof bo tongo. Koi tarikh o nokhorwi thang nokni? 8 tarikh o nokni nakholo, 8 tarikh sombar. Phurungni motamuti 4ta, 4:30 rogo nakhole thangwi hinwi khanakha, ang bo mokol bai le nungnai nungya. Tai ang 9ta somoi o se nogo sopaio, tarpore se kwrwi. Bwsarokno swngkha, nama borok thangkhai chwngbo sirwkya, hinwi sao. Norok nukhung khamani bisi bwswk kha? 2007 o kaijakmani tao 2000 18 bosor. 26. 18 bosor. 18 bosor running no thangkha. Chwrairok khai khorok bwswk kha? Chwrai maktham kago, bwrwi bwsa mangnwi, kaisa class 8 o ei bosor pass wngkhai 9 o thansinai. Ar kaisa 6 o ei bosor pass wngkhai 7 o thansinai. Ar kaisa tongo ani chwrai gira, obo wngkha tabuk English medium o class 1, ei bosor pass wngkha khe 2 o thansinai. Bwswk umor jotoni slai kusu chwrai nini? Jotoni slai o chikonni wngkha tabuk 7 bosor running choli. Bo mano cheyo, kabo, lumkha, tarpore somoi somoi khe bo mano naituk sagwi boro boro thango, hor rok bacha sago, obo hai ni bagwi jero tongphung mane jero tongphung nogo kiphilwi phaina bagwi ang nokno mari khonmani. Oko, acha, nini logi song je ahai khe thangmani nogo nwng bai kunu kese kereng wngwi thangmani de kwlaikha na nwng kunu jora rogo kebo bai phone rok bai kwrwngwi kok samani abo hai rok nu da nukha? Ang kese kereng bolte phone bai kok samani nungkha. Hwnkhe nwng sok bai kok sa hwnkhe mare kiching bai kok sa hwnkhe mare kiching bai kok sa khe to nok bisingo no samano ani bwskango no saman bele. Hwnkhe sudo kok sago mobile bai. Mobile bai kok satwi, satwi, satwi khe o nok katal tola ula o janga ta o thai sayo, latrine nok ula to thai sayo, a khe nakhole thang boro thai sayo. Akhe koi ek din bolte prai 7-8 din wngkha nungmani. Hwnkhe ang akhe nungkha hwnkhe tarpore ekbar jokhon office time o ang bono office ni mobile bai, ani mobile khai bo number block khaijak. Office ni mobile bai bono ang call khaikha waiting. Hwnkhe waiting hwnkhe ang emne office ni duty paitwi paitwi hwnkhe ang nok tong sukha ang khe thangna nogo hwnwi ang nogo phaijak. Phaimani se horni 2ta somoi bo kok sai tongo. Ano nungkhai ma thaka. Thik ase, ang aipho bo kuno walai koija ongya. Abar ani kamno ang chupchap thangkha. Oboni pore abar 1ta somoyo ekbar phaikha, aipho khai bo o pagotni rana je mai mui songnai nungno phalak khe nakhole nwng ano tani chomoi nai, nwng ano tani chomoi nai hinai bo onglangkha. Ang ba nono chomoi nai ya bwle ani time wngkha to ang phaikha. Hwnkhe nogo to ang nono, nwng jodi horni 1ta 1:30 hwnkhe noksing bising se thujak nungnai nwng. Acha, o nini mobile number je busy khiklai mani khe, abo khe tangwi busy khiklai mani kwlai khna? Bo kok sakha ang kuno somoi call khaikhe waiting mano. Obono hinai bo ano number block khai tono. Dunota number, basani number, tak je basa twinai, obono bo block, ani bo block. Tabuk nini uansukma le boro thangkhana hinwi uansuk? Ang to khus khobor lakha, onekta thana GNT khaikha, boro thangkha hinwi khus khobor latwi latwi. Tarpore ano bahanok sakon kha kumui Bengaluru phai tongo train o, chwngno video call khai phone konjak, tension ta ladi, chini oro bo phaikhe phaikha tong. Hwnkhe ang sakon kha, thik ase, nongni oro hwnkhe nok station jora bo to jibono thanjakya. Saichung dei thang, tama dei thang, station jora thangwi lai di. Hwnkhe thik ase, haini sagoi, tarpore bo 12 tarigo receive khaikha haini sago, ano receive khaimani loge loge no video call khai bo phone konjak. Himle chini room o se hainai video call khai phone konjak. Ang saka thik ase, bono sadi koyek din jodi ang thamchini akhol bai phung thangkha, je kuno bai phung thangkha, hwnkhe kuno relation mundui tong, relation jodi kwrwi hinkhe do tongara koyek din, koyek din tongnai. Aro jodi phainai hinkhe phung sadi, ang train bai phainai hinkhe train ni ticket tannani rang poisa ang holono. Tarpore he flight bai phainai hinkhe flight ticket tannani bagwi ang holono. Tarpore jodi nok, bo to oro bekar achogwi chajanai, khorcho to nokbo baire tongmani ba khorcho jodi nango hwnkhe to khorcho potro ang 1-2 hajar taka bini chai tongnani ang pathogo. Obono saka. Hwnkhe obono saka, thaya phang, thaya phang iro kam se khainai hin saka hwnkhe, thik ase, kam khainai hwnkhe nok kam naitugwi rogora. Ahaino kam naituk jalai khe phang PAN card tambo wngkha hin sago, PAN card mane nam thik kwrwi. Ahaino receive khailai khe phang, haini sago hwnkhe kam maya kho, kam maya kho. Sob somoi bahanok o boijala rok bai ang ek din dui din por rogo call khai contact lai tongo. Bono to ang call maya. Bo to ang bai bo saya plus basa bai bo kok saya. Je dino nokni nokhorwi thangmani yagulo nwng bai phone o kunu jogajog kwrwi da? Tar kunu jogajog kwrwi prai 10 din obo hai. 10 din, 10-12, 10 din kunu jogajog kwrwi. Tarpore hothat khaiwi kaisa bo video call khaikha ano. Ang bo kam besto, ang bo receive khai manliya. Tarpore bini phurungo ang bono call khaikha. Emne 2ta 2:30 somoi rogo call khaikha, kok saka. Ang bono saka, "Nwng tabuk tama chong, oro kam kai jorok di khai tongnai, na ki nogo phaichinai? Nogo phainai khe phaidi, cherok khonai, cherok khonai kabui tongo, khatang jagwi tongo, boba kwrwi basa, ang bo ijang ijang thango, nogo phaidi." Hai mane, "Ang aro nogo kasi kaiya phasi phaiya," hin sago bo. Bai nwng tamni aswk bis wngjak? Do je wngmani wngkha, ang jotto bul gosaikha. To phaisi di hinai. Ani oro obo hai, mane bo bai kok samani record rok bo tongo. Hwnkhe tarpore bo phaiya, phaiya hino. Khai phaiya, khai phaiya, thik ase do, oro phang kam, ang kam khai tongnai. Lumjak hini sago. Hwnkhe lumjak, bokhorok kitingjak hini sago. Hwnkhe do lumjak hwnkhe bithi rok lajanai, rakho poisa dei tong. Rakho poisa kwrwi hwnkhe phang sakon di hospital rok thani. Emni si nini ekta rugi tongo. O rugi, rugi kakha hwnkhe prai bini jokhon o ruk kana wngkha hwnkhe ta ong lumo, bokhorok sajago, tarpore khe bini koto problem tongo. Hwnkhe obo twi rok dongno hospital o thangwi naijak di, nwng saichung do hinwi swngkha, "Iyang saichung," aini bo sago. Aswk khai ang line cut khai tonkha, tonwi aro miya ekbar ang call khaikha bono, call office ni phai bo waiting. Hwnkhe call romya. Tarpore bo call khaikha, koyekta kok salaikha, koyekta obo mang sakha, "Thik ase, nwng haya chaya hwnkhe, tagoro nainaibo kwrwi, nungnaibo kwrwi, nogo phaidi." Ani sakai, bo ang phasi phaiya aro, phasi phaiya. O dara swng phai tongo, ani bana bithi togoi, ang tabok thanai. Ani sago. Hwnkhe obo paikhe tarpore ani charai khatang jagwi bono WhatsApp khaikha. WhatsApp khaiwi bo tahini sakon ang hospital o thangwi tongo, ani sago. WhatsApp twi khe saka bo. Hwnkhe tabuk je Bangalore hasteo thangwi tongo hwnmani hwnkhe bo jaga tong abo sawi de mankha nwng? Obo nini nwprangjwk ni oro thangwi tongwi hwnmani abo khe bini bahanok ok de? He, obo khe bini bohani bahanokni basa. Tabuk le bo oro to tong hin? Tabuk oro kwrwi kha hinwi sago, o porungjwkno ano phone khai sago khe kumui, bo to thangkha. Bo jang nakholoi thangkha, chwngno bo saya. Hwnkhe phone khai mani bo phone receive khaiya, tarpore ekbar receive khaiya hospital o hinwi sago, tarpore aro kuno saya. Chala kaisa phaiwi tilain thampai phung hinwi sago. Aswkno saka. Tamo jat chwla abo hai? Chala bobo sichukya, chala ta jat, ta jariya, bobo nungrukya, bobo kaisa. Bo dino o chwla khe phai twlang thang pai hin? Miya, miya twlang phai phung. Miya. Miya 22 tarik. Tabuk o nini nwprangjwk song oro kwrwi kha? Kwrwi kha. Borok bo saimanya na boro thangkha? Bo sai manliya, purbi o kok salaimani simin khana jak phung, hwnkhe bo kaisa location holjak phung, hwnkhe o location rok bokni oro tongno. Oro no thangkha hinwi bok saka. Nini o koimano khwnawi nogo phaikha hwnkha khe nwng le nogo bono narwknai da na tamo? Ang to basa bwtwi tongmani ba, basa gira tongmani ba, je wngkha, je wngmani wngkha, je songmani sokha, je kono bul branti jotoni borokni ongo. Nogo phaikha khe nogo phaiwi, gam kwrwng khai larwgwi tangwi suwi basa bwtwi, jemon naijakna twi nungjakna twi bai ang bono rikhon. Je jaga tong phano je nogo jaga tong phano mane nogo phaina, nogo phaiwi gam kwrwng khai tong phainani bagwi. Wngkha nini logi songni mung khai? Ani logi songni mung wngkha Koinamala Tripura. Document o. Emne ringmani khai Lati Lati hinwi ringo. Umor bwswk kajak? Umor emne 30 rok wngnai. Photo rok da tong? Tongo, photo tongo. Bo tongmungno phailiya no wngwi tong hwnkhe, jara siniwi tongnai lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai, Bangalore haste to Tiprasa rok kwbangma tongo. Ang bongno kwchar mani khai mane jero nung thung bono mane romwi nogo kiphilwi holna bagwi ang koyo. Mo kamini mung tamo hwnjak? Imo kami wngkha emne Mothura Chakma Para hino. Imo hwnkhe SK Para. SK Para BC. SK Para BC. Hwnkhe thana wngkha Monu. Nini mung? Post office wngkha SK Para. Nini mung khai? Ani mung wngkha Dharmaram Tripura.